Ku bituro bitangirwamwo igitoro birenga 200 biri mu gisagara ca Gitega no mu makomine amwamwe y'intara ya Gitega nka Bugendana, Mutaho, Giheta na Makebuko nta gitoro co mu bwoko bw'amazutu cari kihari kuri uyu wa gatatu. Ikena ry'ico gitoro rikaba rimaze hafi ukwezi risubiye kwibonekeza mu ntara ya Gitega, ni mu gihe hari haheze amezi menshi amazutu adakena, hakena igitoro co mu bwoko bwa essence gusa. Naho biruko kuri magendo amazutu araboneka co kimwe n'igitoro co mu bwoko bwa essence. Essence bayigurisha ku macupa avamwo amazi yitwa Kinju apima litiro n'inusu. Icupa rimwe rikagurwa hagati y'ibihumbi 12 n'ibihumbi 18. Ni mu gihe amazutu agurishwa ku litiro, iryo litiro rikagurwa hagati y'ibihumbi 6 n'ibihumbi 7 canke arenga. Inkurikizi z'iryo kena ry'amazutu aho mu ntara ya Gitega ni nyinshi. Imiduga myinshi inywa amazutu ni imiduga minini isanzwe itwara imizigo n'ibikoresho vyo kubaka. Ibiciro vyo gutwara iyo mizigo n'ivyo bikoresho vyo kubaka bica biduga. Abadereva b'iyo miduga basigura ko ari kubera nabo nyene baba bazimbwe kugira baronke ico gitoro c'amazutu. Ibe niyo umusenyi yoguzwa ibihumbi 80 canke 90 ubiri hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 120. Nayo nk'umuzigo wovuye mu Kumoso uji Gitega mu ikamyo yo mu bwoko bwa Fuso ku bihumbi 300, ubu uwo muzigo ushikanwa mu ntara ya Gitega ku mafaranga ari hagati y'ibihumbi 500 n'ibihumbi 600. Ibiciro ku muguzi navyo nyene ntibisigara inyuma mu kuduga. Ahandi haboneka inkurikizi ni mu kwiyunguruza. Imiduga y'amashirahamwe y'ukunguruza abantu inywa amazutu. Iyo amazutu abuze bobo ntibaduza ibiciro mu kugura amazutu ya magendo, ahubwo baca bahagarika canke bakagabanya igitigiri c'imiduga igenda. Ingenzi zisigara zihutira imiduga yunguruza abantu inywa essence, iyo nayo iciduza itike. Ubu mu kumanuka i Bujumbura mu muduga mutoyi wo mu bwoko bwa Probox uva mu ntara ya Gitega ni hagati y'ibihumbi 12 n'ibihumbi 15, yahora ari hagati y'ibihumbi 8 n'ibihumbi 10. Abafise ivyuma binywa igitoro co mu bwoko bwa mazutu co kimwe n'abanyagihugu muri rusangi bagasaba ko mazutu yosubira kuboneka nk'uko vyahora, ibidandazwa vyinshi bitaratangura kuduga igiciro.